Федералон программӕтӕ регионтӕн цы пайда фесты, уый бирӕтӕ сӕхиуыл ӕххӕстӕй банкъардтой. Цӕгат Ирыстон дзы ныр цалдӕр азы архайы. Сӕ фӕрцы къухы бафтыд алы къабӕзты бирӕ объекттӕм базилын, кӕнӕ та ногтӕ саразын. Федералон ӕхцатӕй цы хорз хъуыддӕгтӕ скодтой, уыдонӕй адӕм тынг бузныг сты. Рӕхджы ма хорз ӕмӕ ӕхсызгон цаутыл бафтдзӕн. Цалдӕр къуырийы фӕстӕ байгом кӕндзысты сывӕллӕтты республикон рынчындоны инфекцион хайад. Куыстытӕ куыд конд сты, уымӕ абон бӕрнон цӕстӕй ӕркастысты. Ацы бӕстыхай 30 азы размӕ райдыдтой аразын, фӕлӕ арӕх куыд вӕййы, фаг ӕхца кӕй нӕ уыд, уый аххосӕй куыстытӕ ныллӕууыдысты. 2015 азы сӕ федералон программӕмӕ гӕсгӕ сног кодтой. Ныр арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Куыстыты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕнынмӕ республикӕмӕ ссыд Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Лев Кузнецов. Битарты Вячеславимӕ ӕрзылдысты агъуыстытыл, ӕркастысты исӕн хайадмӕ, техникон ифтонгдзинадмӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕм. Уыдон та дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Федералон министры хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ алы регионы дӕр хъуамӕ уой. Ам сӕмбырд кодтой нырыккон техникӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ. Алы кары сывӕллӕттӕн ноггуырдӕй райдай ӕмӕ сыл цалынмӕ 18 азы нӕ сыххӕст уа, се ппӕтӕн дӕр дзы ис хорз уавӕртӕ. Бынӕттӕ дзы ис ныййарджытӕн дӕр, цӕмӕй сабитӕм сӕ зӕрдӕ ма хсайа ӕмӕ сӕ фарсмӕ уой, уый тыххӕй. Цы нӕ вӕййы ӕмӕ искӕмӕ уӕззау кӕнӕ тӕссаг низ рабӕрӕг кодтой, уӕд реанимацион хайад дӕр тынг хорз конд у. Фӕлтӕрдджын дохтыртӕ ӕмӕ нырыккон медицинон кусӕнгӕрзтӕ кӕйфӕнды дӕр сӕ къӕхтыл слӕууын кӕндзысты. Мӕнӕн та се ппӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад. Сывӕллӕтты рынчындоны инфекцион хайад кӕд байгом уыдзӕн, уымӕ республикӕйы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр дзы дохтырты бон у 100 рынчынӕн балӕггад кӕнын. Арӕзтадыл схардз кодтой 430 милуан сомы. Ӕхца нын радих кодтой Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрады ӕххуысӕй, цыдысты афоныл. Махӕн та нӕ хӕс уыд куыстытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕнын. Абон не ппӕт дӕр уынӕм, куыд дзӕбӕх рауад, уый. Куыстытӕ дӕр хӕрзхъӕд сты. Нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ ног корпус байгом кӕндзыстӕм 17 февралы. Федералон программӕйы руаджы Цӕгат Ирыстоны бирӕ объекттӕм базылдысты. Кӕмӕ, куыд, ууыл дзырдтой, министр цы ӕмбырд сарӕзта, уым. Разӕй та ноджы фылдӕр бакусинаг фарстатӕ. Цӕгат Кавказы рӕзты программӕмӕ гӕсгӕ ацы аз сараздзысты дыууӕ объекты. Куыртаты комы фысымуат, Ӕрӕфы районы та хорӕмбырдгӕнӕн. Лев Кузнецовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, программӕтӕ регионӕн хорз ӕххуыс сты, ӕмӕ дзы Цӕгат Ирыстон дарддӕр кӕй архайдзӕн, уый та уӕлдай хорз у. 12 февралмӕ республикӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕна ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ федералон проектмӕ ног объекттӕ бахӕсса. Абон ма Лев Кузнецов артаг ӕмӕ энергетикӕйы комплексы фарстаты фӕдыл ведомствоты хсӕн къамисӕн сарӕзта ӕмбырд. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй кӕд фиддонты бӕрц фӕфылдӕр, уӕддӕр ма цӕрджытӕ куыд ӕмбӕлы, уый бӕрц нӕ фидынц. Ацы коммуналон лӕггадӕн фидынц ӕрмӕстдӕр адӕмы 87%. Ӕмбырды ма ныхас кодтой газ уадзыны фарстатыл. Уыцы хъуыддаджы республикӕ иттӕг хорз бакуыста. Пълан уӕлдайджынтӕй сӕххӕст кодтой 115%. Уый хыгъд бюджеты ӕфтиӕгтӕ 87% йеддӕмӕ не сты. Лев Кузнецов бафӕдзӕхста ацы фарстатыл хуыздӕр кусын. Зыхъуаты Жанна, Албегаты Генриетта, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.